Now we are about to start the second technical session. So I would like to call upon Dr. Akhtar Parveen to initiate. खैर मकदम करती हूँ। आज अपने साथ जुड़े हुए हैं प्रोफेसर सैयद अलीम अशरफ साहब, प्रोफेसर एम वनजा मैडम, प्रोफेसर गुलफिशा हबीब मैम, डॉक्टर सैयद महमूद काजमी साहब। तो सारे लोगों से मैं गुजारिश करती हूँ कि आए शहरी जी का तशरीफ फरमाएं। डॉक्टर जरार साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो आकर अलीम अशरफ साहब को पौधा पेश करें। मैं डॉक्टर अश्विनी साहब से गुजारिश करती हूँ कि प्रोफेसर वनजा मैम को पौधा पेश करें। मैं डॉक्टर भाग्यमा मैम से गुजारिश करती हूँ कि वो आए और गुलफिशा मैम को पौधा पेश करें। सारे गेस्ट को एक ही पौधे दिए जा रहे हैं। ये भी गंगा जमुनी तहसील में बता दिया। मैं डॉक्टर जब्बार साहब से गुजारिश करूंगी कि वो आए और डॉक्टर काजमी साहब को पौधा पेश करें। आज हमारे जो मेहमान हैं वो अलग अलग मुख्तलिफ टॉपिक्स पे आपसे गुफ्तगू करेंगे। आप उसका इस्तेफादा हासिल कीजिए। और मुझे लगता है कि गंगा जमुनी तहजीब की जो हम बात करते हैं, सर बता रहे थे कि इट इज़ हार्टफुल एम्ब्रेसमेंट ऑफ डाइवर्सिटी। मतलब हमारे जो मुल्क में बिल्कुल अलग अलग मजहब के जो लोग रहते हैं, जो कल्चर डिफरेंट है, तो उसको बिल्कुल दिल से एक्सेप्ट करने की बात है, टॉलरेंस की बात है, एकोमोडेट करने की बात है और इंसानियत के अक़दार को फ़रोग़ करने की बात है। तो आगे कार्रवाई जारी रखते हुए मैं जो है डॉक्टर समद साहब को गुजारिश करती हूँ और वो यहाँ आए। डॉक्टर समद। A very good afternoon to all of you. We realize that we are running short of time, so I don't waste any second of time because we all know that the time is very limited and precious for all of us. Now we have 5 speakers on the dais. So सबसे पहले मेरा रिक्वेस्ट ये है कि 10-15 मिनट में आप सभी लोग अपना लेक्चर ख़त्म कर दीजिएगा। First of all, I would like to call Professor Sayyid Alim Ashraf Jaisi sir. He is Dean of Students Welfare and he has much expertise in Arabic literature and Islamic Sufism. His topic is role of Sufism in promoting Ganga Jamuni Tehzeeb. We very proudly invite you, sir. Sir, please. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर समद साहब। सबसे पहले तो मैं डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग, स्कूल ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग के डीन प्रोफेसर सिद्दीकी मोहम्मद महमूद साहब, शोबे के सदर प्रोफेसर मुशाहिद साहब और इस सेमिनार के तमाम मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने इतने अहम और ज़रूरी मौजू पर यह सेमिनार किया। गंगा जमुनी तहज़ीब की कोई बात तसव्वुफ़ और सूफिया की बात के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकती। दरअसल सूफिया जी जो है गंगा जमुनी तहज़ीब के फाउंडर हैं, वही इसके प्रमोटर हैं और उन्होंने ही हिंदुस्तान को सही तौर पर जो फ़िरक़ा वाराना हमाहंगी है, कम्युनल हार्मनी का जो प्रैक्टिकल टीचिंग जो है वो सूफिया ने ही हिंदुस्तान को दी। चुनांचे मैं आपको 3 किताबों के नाम बता रहा हूँ, पद्मावत, हकीकत हिंदी और मजमूल बहरन। ये 3 ऐसी किताबें हैं जो गंगा जमुनी तहजीब के सबसे बड़े नुमाइंदा अमल हैं और
पैरेलल है। किसी ग्रुप ने जो है इतने बड़े पैमाने पर गंगा जमनी तहजीब को फरोग देने के लिए काम नहीं किया जैसा कि सूफिया ने किया। सूफिया ने हिंदुस्तान को बहुत सारी चीजें दी, जिनमें उर्दू गजल भी शामिल है, और कम्युनल हार्मनी और समाजी हमाहंगी, रवादारी है, जिनके जरिए जो है गंगा जमनी तहजीब की तश्कील पाई। सूफिया ने नजरियाती तौर पर आइडियोलॉजिकली इस मौजू को टैकल किया, इस पर किताबें लिखी, इसका प्रोपगेशन किया। सूफिया ने प्रैक्टिकली जो है इसको प्रूव किया। मेरा पेपर है काफ़ी 10 पेजेस का है, मैं चंद बातें कह के अपनी बात जो है वो गुफ्तगू कर। गंगा जमनी तहजीब है क्या? गंगा जमनी तहजीब जो है खल्क़ खुदा की खिदमत, खल्क़ खुदा से महब्बत, खल्क़ खुदा के लिए जो है काम आने का जज्बा जो है, यही गंगा जमनी तहजीब की असल है। और बुनियादी तौर पर गंगा जमनी तहजीब को जो सूफिया ने जो है हिंदुस्तान में फ़रोग़ दिया, उसमें इस्लामी तालीमात का भी हिस्सा है। हमारे यहाँ एक हदीस है कि अल-खल्क़ु अयानुल्लाह, कि ये सारा जो संसार है ये अल्लाह ताला का कुंबा है, जिसे हमने संस्कृत में सुना वसुदेव कुटुंबकम। और ये हदीस जो है वो सूफिया के यहाँ सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। इसकी सनद जो है, इसके बारे में उलमा ने बहुत सा काम किया, मगर सूफिया जो है वो टेक्निकल बातों पर नहीं, प्रैक्टिकल बातों पर तवज्जो करने वाले थे। चुनांचे उन्होंने इस हदीस को बहुत दिल की गहराइयों के साथ कबूल किया। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को किसी ने एक कैंची पेश की, तो आपने ये तोहफा लेने से इनकार कर दिया और फरमाया कि अगर मुझे देना है तो सुई दो, मैं जोड़ने का काम करता हूँ, काटने का काम नहीं करता। तो मैं सिंबॉलिकली भी जो है मैं कैंची को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं हूँ, क्योंकि ये हमारे काम से जो है वो हमाहंग नहीं। हज़रत शरफुद्दीन याह्या मनीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, मैं नज़रियाती बहसों के बजाय मैं कुछ बातें करूँगा जो अमली तौर पर गंगा जमनी तहजीब की नुमाइंदा गुफ्तगू है। हज़रत शरफुद्दीन याह्या मनीरी आप जानते हैं कि नॉर्थ इंडिया की एक बड़ी सूफ़ी शख्सियत और बिहार की सबसे बड़ी सूफ़ी पर्सनालिटी है। वो रमज़ान के बाद हमारे यहाँ 6 रोज़े रखे जाते हैं शव्वाल के, जिसके बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिसने रमज़ान का रोज़ा रखा और 6 शव्वाल के रोज़े रखे, गोया वो हमेशा का रोज़ेदार है। और उलमा उसको इस तरह उसकी शरह बयान करते हैं कि हमारे यहाँ हर नेकी की जज़ा जो है वो 10 गुना होती है। तो जो 30 रोज़े रमज़ान के रखे, गोया उसने 300 दिन रोज़े रखे, और अगर 6 और रोज़े रखे तो 60 और मुकम्मल हो गए, 360 हो गया है। फ़कान नमसा मद्दाहर कुल। तो ये रोज़ा रखने वाले गोया कि साल भर हमेशा रोज़ा रखते हैं। तो हज़रत शेख शरफुद्दीन याह्या मनीरी जो है अपनी खानकाह में बैठे हुए थे और शव्वाल का रोज़ा रखे हुए थे। इतने में उनकी खानकाह की दरवाज़ा को किसी ने नॉक किया, दरवाज़ा खोला गया तो एक गैर मुस्लिम बूढ़ी औरत खानकाह में दाखिल हुई और पूछा बाबा कहाँ हैं? तो लोगों ने उन्हें हज़रत शरफुद्दीन याह्या मनीरी के करीब कर दिया। हज़रत शरफुद्दीन याह्या मनीरी और उनके तमाम शागिर्द मुरीद सब रोज़े से थे शव्वाल के। वो औरत अपने हाथ में कुछ लेकर हज़रत के करीब आई और कहा बाबा अपना मुंह खोलिए। तो पूछा कि क्यों? कहा कि मैंने आपसे दुआ के लिए कहा था, आपने दुआ की और हमारा काम बन गया, मैं अपने हाथ से लड्डू बनाकर लाई, जल्दी से मुंह खोलिए। उसने इसरार किया और हज़रत शरफुद्दीन याह्या मनीरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपना मुंह खोल दिया और उस बूढ़ी औरत ने अपने हाथों से लड्डू जो है आपके मुंह में डाल दिया और वो औरत खुशी खुशी वापस चली गई। एक मुरीद आगे बढ़ा और उसने कहा हज़रत शायद आपको याद नहीं रहा कि आज आप रोज़े से हैं। तो फरमाया कि नहीं, मुझे बिल्कुल याद था। रोज़ा टूट जाता है तो उसकी क़ज़ा हो सकती है, लेकिन अगर दिल टूटता है तो उसकी कोई क़ज़ा नहीं। यही दरअसल बुनियादी तौर पर गंगा जमनी तहजीब है। यही गंगा जमनी तहजीब की हकीकत है कि लोगों का दिल रखा जाए। मौलाना रूम फरमाते हैं दिल बदस्तावर की हज अकबरत, लोगों के दिल रखिए, यही सबसे बड़ा हज है। और यही बुनियादी तौर पर यही वो आइडियोलॉजी थी जिसने गंगा जमनी तहजीब की जो है वो बुनियाद डाली। हज़रत बंदा नवाज गीसुदराज रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने दादा पीर हज़रत निज़ामुद्दीन महबूब इलाही
کے بارے میں بہت ساری باتیں لکھی، جن میں 2 قصے کا میں اختصار کے ساتھ پیش کرتا ہوں۔ جوامع الکلم کتاب کا نام ہے، پبلش کتاب ہے، اردو میں ٹرانسلیشن بھی ہے، انگریزی میں بھی اس کا کتاب کا ٹرانسلیشن ہے۔ تو حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز جوامع الکلم میں کہتے ہیں کہ حضرت محبوب الہی خواجہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگرد امیر خسرو خود گنگا جمنی تہذیب کے بنیاد گزاروں میں سے، اس لیے کہ آپ جانیے کہ ہم زبانی جو ہے وہ ہم آہنگی کا ذریعہ ہوتی ہے، ہم زبانی ہم آہنگی کا ذریعہ ہوتی ہے، اور صوفیہ نے سب سے تیزی کے ساتھ اس میدان میں قدم آگے بڑھایا۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جب ہندوستان تشریف لائے تو پنجاب اور راجستھان کے درمیان میں ایک گاؤں میں رہ کر انہوں نے ہندوستانی زبان سیکھی۔ ملک محمد جائسی جو پدماوت کے رائٹر ہیں، وہ ان کی پرشین کی کتاب ہے، اس میں وہ لکھتے ہیں کہ اول کسے کی بزبان ہندی تکلم میں فرمود خالے بزرگ بود۔ سب سے پہلے ہندوستان میں جس نے ہندی، ہندوی یا ہندوستانی میں بات کی وہ حضرت خواجہ صاحب تھے، چونکہ جانتے تھے کہ خلق خدا کی خدمت کے لیے ان کی زبان جاننا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ کسی کی زبان نہیں جانتے تو آپ اس کے لیے کوئی سروس بھی انجام نہیں دے سکتے، چونکہ آپ جب اس کا دکھ نہیں جانیں گے تو دکھوں کا ہرن کیسے کریں گے؟ تو دکھوں کا ہرن کرنے کے لیے دکھ جاننا ضروری ہے، اور دکھ جاننے کے لیے اس کی زبان جاننا ضروری ہے۔ لہذا امیر خسرو کو دیکھیے، سید اشرف جہانگیر سمنانی کو دیکھیے، یہ سارے صوفیاء ہیں جو پانیئر ہیں ہندوستانی تہذیب، کلچر اور زبان کے جو سلسلے میں۔ اب امیر خسرو کا نام آتا ہے شاعری میں، اردو ہندی شاعری میں، سید اشرف جہانگیر سمنانی، حضرت شاہ عبد القدوس گنگوہی اپنا نام لکھتے تھے الک داس، الک داس کے نام سے وہ کتابیں تیار کرتے ہیں۔ خود پدماوت جو ہے بنیادی تو بیسکلی یہ صوفیزم کی ایک کتاب ہے، جس میں سلسلہ اشرفیہ چشتیہ کی تعلیمات کا بیان کیا گیا، مگر انہوں نے بالکل ایک ہندوستانی کنٹیکس میں اسے کیا، چونکہ وہ چاہتے تھے کہ لوگوں اس کو سمجھیں، لوگ اس کو جانیں، لوگ اس کو پڑھیں اور لوگ خوش ہوں ایک ایسے وقت میں جب لوگوں کو مذہبی کتابوں کو چھونے کا اختیار نہیں تھا۔ انہوں نے یہ کتاب سب کے لیے جو ہے سہل الحصول اور سہل الوصول بنانے کا کام کیا۔ تو حضرت خواجہ نظام الدین کا قصہ بندہ نواز لکھتے ہیں کہ آپ اپنی خانقاہ کی چھت پہ تھے، غیاث پور کہلاتا تھا وہ علاقہ، آپ نے دیکھا کہ جمنا کے کنارے ایک جھوپڑی سے ایک عورت پانی کا سامان لے کر نکلی اور کافی دور پر بیہر میں ایک اونچے ٹیلے کے اوپر گئی، وہاں کنویں سے پانی نکالا اور پانی نکالنے کے بعد اپنے گھر واپس آئی۔ حضرت نظام الدین نے امیر خسرو سے پوچھا کہ تم نے دیکھا؟ اس عورت کے گھر کے پاس چند قدم پہ دریا بہ رہا ہے، مگر اس نے دریا سے پانی نہیں لیا، اتنی مشقت اٹھائی، اتنی محنت کی اور اتنی بلندی پر جا کر اس نے اس گہرے کنویں سے پانی نکالا۔ چلیے پوچھا جائے کہ آخر وہ تکلیف کیوں اٹھا رہی ہے؟ آپ سمجھیے، حضرت نظام الدین محبوب الہی رات میں ان کا پیر دبانے کے لیے ہندوستان کا سلطان آتا تھا، یہ ان کی پرسنالٹی تھی، یہ ان کی شخصیت تھی۔ تو شمس الدین التمش جو ہے وہ رات میں آتا تھا اور 2 گھنٹے تک ان کی خدمت کرتا تھا، ایسی پرسنالٹی تھی، مگر ایک غریب دکھیاری عورت کی تکلیف دیکھ کر وہ مچل گئے اور غیاث پور سے جمنا کے کنارے تقریباً جو ہے ڈھلان کا وہ علاقہ 1.5-2 کلومیٹر وہ ریتوں میں چل کر آئے۔ دروازے پر آواز دی، عورت نکلی، پوچھا کہ آخر تم اوپر پانی لینے کے لیے کیوں جاتی ہو؟ اس غریب ہندوستانی عورت نے کہا کہ بابا آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، جمنا کا پانی پینے سے بھوک بہت لگتی ہے، جب بھوک لگتی ہے تو ہمارا پریوار جو ہے وہ کھانا زیادہ چاہتا ہے، اور ہمارے پتی کی جو آمدنی ہے اس میں ہم ان کا جو ہے بھرن پوشن نہیں کر سکتے ہیں، لہذا ہم اوپر سے پانی لاتے ہیں، وہ پانی جو ہے اس سے کم بھوک لگتی ہے، کم کھانا کھایا جاتا ہے، تو ہمارے پتی کی آمدنی میں جو ہے ہمارے پریوار کا کام چل جاتا ہے، اس لیے ہم یہ کشٹ اٹھاتے ہیں۔ حضرت نظام الدین نے کہا کہ آج کے بعد تم کو اوپر جانے کی ضرورت نہیں ہے، بتاؤ اگر تم جمنا کا پانی پیو گی تو تم کو کتنا راشن چاہیے؟ زیادہ۔ تو اس نے جوڑ کے بتایا اتنا راشن ہر مہینے مجھے زیادہ چاہیے۔ حضرت نے کہا کہ میری خانقاہ سے تم کو یہ ایکسٹرا راشن جو ہے ہر مہینے ملا کرے گا۔ حضرت بندہ نواز لکھتے ہیں کہ 20 سال تک اس کی راشننگ کا یہ کام چلتا رہا اور خانقاہ سے یہ پیسہ لگتا تھا۔ جیسے یہ بیسکلی جو ہے وہ یہی جو ہے وہ گنگا جمنی تہذیب کی بنیاد ہے، اور ضروری ہے کہ صوفیہ کرام نے جو بہت سارے کام ہیں جو ابھی تک نہیں ہوئے ہیں۔ میر عبد الواحد بلگرامی نے کتاب حقیقت ہندی لکھی ہے۔ آپ بتائیں
कि बिल्कुल अनपैरेलल किताब है, हिंदुस्तान में कोई ऐसी किताब नहीं लिखी गई, ये कृष्णा भक्ति के ऊपर ये किताब है। और वो अपनी किताब में एज ए आलिम दीन कहते हैं कि हम महफिल सेमा में कृष्ण भक्ति के अशार को सुनते हैं। और अगर आप किताब को पढ़ें, किताब पर यूरोप में बहुत काम हुआ है, मगर बदकिस्मती से हिंदुस्तान में इस अजीम शान किताब पर जो दरअसल बुनियादी तौर पर जो गंगा जमनी तहजीब की जो सही तस्वीर है, अगर आप देखना चाहते हैं तो मीर अब्दुल वाहिद बिलग्रामी की किताब हकीकत हिंदी में देखें, मलिक मोहम्मद जायसी की किताब पद्मावत में देखें, और ख़ुद दारा शिको की तस्नीफ जो है मजमूल बहरीन में देखें। मैं मुंतज़मीन का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस अहम प्रोग्राम में मदऊ किया। एक बार फिर आपके शुक्रिया के साथ इजाज़त चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much, sir, for your valuable words. Next, we have our speaker is Professor Vanaja Madam. We all know that there is no need of introduction to Professor Vanaja Madam. All the dignitaries on the left, that's why I am leaving that part. We know that values and culture always go hand in hand. Where the people admire and respect and practice values, humanity finds its valuable position. Now I call upon Professor Vanaja Madam to deliver his lecture on strategies for inculcating human values. Madam, please. Good afternoon, everybody. I thank my department for considering me good enough to be part of this wonderful seminar and present a few of my views. I thank each one of you for giving me this opportunity to be standing in front of you today. Since I know the paucity of time, I will try to just talk in terms of what I would say a perspective of an educationist, a perspective of how we could do it. अब तो हम समझ गए we need the need of the hour is गंगा जमुना तहजीब. It's very important. So it is something like, you know, values cannot be taught. They can only be caught. So we cannot put a lesson somewhere and say this is Ganga Jamuna Tehzeeb. Yes, then we will get 100 out of 100 marks for everybody. But do we practice it? So keeping that in mind, I just have a few ways of doing it which I will present before you. So my topic today is strategies for inculcating human values, tolerance, empathy and respect. I have just begun it with a picture where we have the Mughal Emperor Jahangir celebrating Holi with ladies of the Zanana. This is a picture which really tells us of what we are going to talk today or what we are discussing till now and we will be doing in the rest of the day. So what do I mean by value inculcation? That is just fixing up values in minds. That's why I said you catch it and it should go into the mind so that they start practicing it. We in terms of educationists have three approaches: the direct approach, the indirect approach and the incidental approach. So if I take a direct approach, that is I teach, this is a value tree and these are the values. This is one way of doing it which I would not say is the best way. It is just like, you know, we say lecture method is not a method yet we follow it. So the direct approach is one approach where, especially for the young ones, when we want to teach them tehzeeb, tamiz, habits, values at the very elementary level, yes, they need to know what it is. So this direct approach, very good for the elementary where you want to give them a orientation. For this, you just click on the black one. No, but PowerPoint में जाइए और click करिए. So just watch this clip because from morning we have been doing different things. So actually starting में तो पानी का नल था. जरा you could just go back because I think it didn't catch on. Just watch it. There is no need of sound. Picture speaks.
yes, if we can, why can't we? This is for every other value we are talking about. अगर कोई कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं. So let's not be the people who walked away. There were some who just walked away. पानी बह रहा है, मेरे क्या है? नहीं. I think it's time for all of us, each of us, to realize we should be that monkey who sets up the tap. We should be the monkey who shows the path for others to follow, and that's part of our teacher education. Go to the next. Yeah, something like this, where you could have examples. The first one is, I said, डायरेक्ट अप्रोच. ये गलत है, ये सही नहीं है, ये जो हम लोग डांट के फटकार के कहते हैं एलिमेंट्री लेवल में. दिस इज द नेक्स्ट लेवल वेयर यू सेट पीपल थिंकिंग. वो बिल्ली को पूछा जा रहा है क्योंकि वो माउस को पकड़ा हुआ है, चूहा को पकड़ा हुआ है अपने मुंह में. अगर चूहा होते और आपको अगर कोई अपने मुंह में लेते तो आपको कैसा लगता है महसूस करो. तो मारने वाले से पहले आप सोचो, अगर आप मार खाने वाले होते. दैट्स व्हाट इट इज व्हेन यू आर इन्फ्लिक्टिंग वायलेंस. थिंक ट्वाइस, अगर मैं उस वायलेंस की शिकार बनूं तो हाउ वुड आई फील. maybe then your hand will not rise up agar there is another person who is going to do it on you. So this way we can wake up. So this way we can directly tell them, abhi jaag jao, सोने का वक्त खत्म हो गया है. We can make a difference. Let's begin with us. So we don't need any religion to tell us what are morals. It's enough if we realize what is right or wrong. First step. कौन सी बात सही है, कौन सी बात गलत है. Am I having empathy? Then we can think of how to do it. First we need to make up our mind for all this. Then the indirect approach. तो direct approach बता देंगे, ऐसा करिए वैसा करिए, like this with examples and telling them how to do it. The indirect approaches, like we have assemblies, you can have it in the assembly, you can have mock parliament, street plays, नुक्कड़ गाने और celebration of special commemorative days. अभी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चला रहे एक भारत श्रेष्ठ भारत, सर भी was there when we got the Rangoli competition done for Sankranti. It was so nice because in 11 years so many people came and asked me इसकी significance क्या है. अभी जो रंगोली बनी थी फ्लोरल आर्ट नहीं था, ये क्या है, क्यों बनता है. I said nice. Now we are realizing. Now in this scheme of Ek Bharat Shresth Bharat, every community, every university is asked to celebrate the celebrations of others across the country. होली एक त्योहार है जो हम साउथ इंडियंस 20-25 साल पहले नहीं जानते थे. आज हम भी होली खेलते हैं. हैदराबाद वाले जानते हैं, लेकिन मैसूर बेंगलुरु में वो था ही नहीं. मे बी हैदराबाद में गंगा जमुना तहजीब की वजह से होली थी, but not for us in interior Karnataka. It was not there. But now we know what Holi is and why we celebrate Holi. We know now what Ramzan is and what is the fasting and why they do it. I think the country now knows it. Ek zamana tha, it was not for me to understand it. So all the religions. So this is something which we should think of. Every special commemorative day. Women's Day क्यों मनाना चाहिए? Yes, you tell them why Women's Day is important. Why you are giving a voice for the women of India. Why you are giving a voice for the International Women's Day. Teachers Day क्यों मनाना है? हर रोज टीचर को तो we have to respect, we have to do. But then why are we commemorating them on that day? So that we do it for the rest of the 65 days. So this way. The other is on which I have done work a couple of years back, but still have my mind in doing and improving it in terms of the present day situation, which we call as the integrated approach. ये इंटीग्रेटेड अप्रोच में बातों बातों में पढ़ाते वक्त कुछ वैल्यूज को ला लीजिए. जैसा ये एग्जाम्पल्स कुछ मैंने दिया है, दिस इज फ्रॉम द लेसन्स ऑफ फिजिक्स ओनली. इफ आई कैन टीच वैल्यूज थ्रू फिजिक्स, लाइक इक्वालिटी, बैलेंस है ना, एक तराजू है जहाँ हम कुछ वेट एक जगह रखते हैं, कुछ और चीज एक दूसरे जगह में रखते हैं. यहाँ एक पत्थर है जो वेट है, दूसरी तरफ साबुन है, चावल है. जब हम बैलेंस करें तो मतलब क्या है, दोनों समान है. फ्रॉम देयर यू कुड टेक टू डिफरेंट रिलीजन्स, पीपल सिटिंग टुगेदर, दे आर ऑल इक्वल. हम सब
इंसान है, we are equal in all respects. If you think of a balance of male and female, balance है तो दोनों समान है. So boys and girls, something like that. At the end of the lesson, after teaching all about balance, the momentum and the principle of balancing, we could end like that. Unity is strength. I am not telling the others, I will just reward. जैसे कि अभी आप जानते हैं एरोप्लेन बनी है एलॉय से, जिसमें कंपोनेंट है एल्यूमिनियम. एल्यूमिनियम एज सच थोड़ा सा एक पत्थर डालो टूट जाता है, बट ड्यूरेलियम बन के वो इट इज देयर एज एन एरोप्लेन. सो 2-3 मेटल्स जॉइन टुगेदर, सब इंसान एक हो जाए तो देयर इज नथिंग. मुट्ठी बंद कर दो तो कोई हमें रोक नहीं सकता. सो लाइक दिस integrated approach where you can think of whatever we want to say. फिजिक्स में ले लीजिए, सोशल स्टडीज में लीजिए, इंग्लिश में लीजिए, जहां हम लोग कोई भी टॉपिक पढ़ा दिया, क्या वैल्यू आ सकता है इसमें, जहां बताए बगैर वैल्यू बताएंगे. दैट्स व्हाट वी कॉल एज इंटीग्रेटेड अप्रोच. सो वी कैन आई कैन कंटिन्यू बट वी विल गो टू द नेक्स्ट. सो इफ आई टेक approaches, as I said, in integrating values in the course of studies, इंटीग्रेटेड वैल्यूज इन एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, गेम्स खेलते हुए, जैसा आज एक फंक्शन हो रहा है और हम सब जो इतना अच्छा सा इंतजामिया हुआ, इट इज बिकॉज ऑफ द एफर्ट ऑफ दिस एंटायर कमिटी विच इज वर्किंग टुगेदर. अदरवाइज द थिंग्स वुड गो हेयर. somebody has been told to put those names cards, somebody is doing it, somebody else is managing something. So the whole thing, because we all work together. But if we all pull it in all strings and all directions, then the programs will never be a success. Then build up values through narratives. हाँ, ये narratives के बारे में we know what type of narratives are being built and how our society is being actually गुमराह किया जा रहा है. So now it is time for us, at least in our schools, to build the positive narratives. Teach values by integrating in the games. हो सकता है in games we can bring the concept of inclusion, bring the concept of exclusion. एक बच्चे को साइड में रख दीजिए 2 सेकंड के लिए and then tell how the child is feeling and ask him to come and relate to you. आपको गेम से बाहर रखा गया, बाकी सबको खेलने दे रहे हैं, आप एक्स्ट्रा है, बाहर रहो. उस बच्चे से पूछिए क्या प्रॉब्लम वो फेस कर रहा है. We will understand what is exclusion. उसको शामिल कर दीजिए, उसकी चेहरे पे जो खुशी है will tell you what is inclusion. So this way we can do. So there is just one more way. In the present system of education, educating to be answerable. हर action जो आप लेते हैं, you must take responsibility for it and you must be able to answer anybody who asks you about it. ये क्यों किया? You must be able to own up. This is one aspect we need to do. The next is engaged in being a role model. हर टीचर को रोल मॉडल बनना है, हर स्टूडेंट्स को आगे चल के एक रोल मॉडल बनना है. गाइडिंग अबाउट बेसिक मॉरल्स एंड वैल्यूज एंड एक्नॉलेजमेंट एंड एडमिटेशन. यस, प्रोफेसर राम कुमार वाज टेलिंग यू हाउ वी नीड टू एक्नॉलेज अदर्स, हाउ वी नीड टू एक्नॉलेज द पीपल इन आवर फैमिली, आवर फ्रेंड्स, एवरीबडी. आई लिसन टू हिम एवरी डे, बट दिस एस्पेक्ट ऑफ the 7 directions of praying, yeah, it has got it in my mind. Yes, this is something we need to acknowledge. हर एक शख्स को हमारी जिंदगी में जो भी हमारे सामने आ रहा है, जो भी हमारे सामने नहीं आ रहा है, उनको भी हम लोग शुक्रिया अदा करते हुए चलेंगे. So with this, I thank you all for listening to me. Thank you so much. Thank you. Thank you, ma'am, for your priceless words. Our next resource person is Professor Gulfishan Habib from DD Manu. I extend my warm welcome to Professor Gulfishan Habib to deliver her speech on role of English literature in Ganga Jamuni Tehzeeb. Madam, please. Thank you. I think I'll find it more comfortable if the laptop is here. If you don't mind. I thought this is a very good moment today to not just be talking about Ganga Jamuni Tehzeeb,
but also to be a part of a celebration of the head of the organizing department, Professor Mehmood Siddiq. Sir, I think is not here in the room right now, but I congratulate him on his recent achievements. The topic given to me was, as you can see there, this slide is shifted, role of English literature in preserving Ganga Jamni Tehzeeb. लेकिन मुझे लगा कि क्या बात करूँगी मैं इंग्लिश लिटरेचर को लेकर. The topic is very very vast. What text will I pick up? Are there many texts? And would I be restricting myself to English literature written in India by the Indian authors or English writing in English? There are many restrictions. Then I thought that there is another way in addressing the same issue. And when I move to my next slide, I'll let you know how I thought I would address this issue. First, we need to have an understanding what exactly is it that we mean about Ganga Jamni Tehzeeb. अब तक की जो मैं सुनी हूँ, I came to the auditorium a little late when Professor Ratnam was speaking. So we have looked at the role of religion, we have looked at the role of the government policies, we have looked at the role of NEP, we have looked at our own selves as individuals, what we can best do to inculcate the Ganga Jamni Tehzeeb. For me, the word syncretic is very very important. Being composite, being not different, accepting the differences among others, being inclusive, being plural, being tolerant. Some of the other speakers have also talked about being inclusive or about pluralism or about tolerance. These are 3 points that almost everybody talked about. I thought I would structure my presentation on these major lines: the introduction, the primary goals, the areas of interest, the timeline and the summary. The first question I thought I would raise is, what is literature? Is literature something that can be defined within the walls of a genre? Is literature something that can be termed art? Is literature something that somebody decides that this is literature, this is what is to be studied, this is what is prescribed? Is that only literature? In the present situation, especially in the situation in which we are in India, I think we need to look beyond this as students, as teachers. I'm sorry, I moved away too much from the mic. If we consider literature to be a mirror of life, then everything that we see around us is literature. Any piece of writing, oral or written, is literature. In this context, मैं चाह रही हूँ कि I address this issue with the question, is social media literature? Today, almost everybody is connected to the social media. This is the bond that brings us together. It is also something that separates us, that divides us. So what is the relevance of social media in promoting harmony? What are the primary goals that we need to look at? Tolerance, again many speakers before me have insisted on this point. I'm not going to speak more on that. Empathy, we do not need anybody's sympathy. All we need is empathy. As Professor Vanaja told just now, let us understand what it would be if we are in that situation. हम अपने आप को किसी और के पैरों में, किसी और के जूतों में रखें and then decide करें कि उन पे क्या बीतेगी अगर ये उनके साथ होता है. Having a very objective outlook. What we see today is a lot of subjectivity. Let us move away from subjectivity. I, me, myself. इससे थोड़ा दूर हटते हैं. What are the main areas of interest? मैं तो यहाँ पर सिर्फ 5 सोशल मीडिया के नाम डाली हूँ, but there is obviously more than this. आप YouTube ऐड कर लीजिए, कुछ और भी ऐड कर लीजिए. बट ये ऐसे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं जिससे हम कभी ना कभी एट वेरियस स्टेजेस ऑफ लाइफ जुड़े रहते हैं. आजकल तो ये सारे हमारे एजुकेशनल टेक्नोलॉजी का भी हिस्सा बन चुके हैं. Wordsworth defined poetry as spontaneous overflow of powerful emotions recollected in tranquility. लेकिन हम जो सोशल मीडिया में देख रहे हैं वहाँ पर there is no tranquility. There is definitely spontaneous overflow of emotions. बहुत जज्बात है. And ये जज्बात जो है बहुत आसानी से फैल जाते हैं without ascertaining the truth. And this is something that affects the whole of the harmony in a society. How do we go about planning harmony in a society within a community? At the planning stage, ये slide का overall structure कुछ ऐसा commerce या management का लगेगा. But before we use the social media to post anything, मुझे लगता है कि हम भी शायद consciously or unconsciously ये सारे stages से गुजरते हैं. At the planning stage, let us tell ourselves, whatever I post, whatever I forward, whatever I share, there should be no element of hate in it. Let us all resolve to say no to hate.
پھر جب ہم کچھ پھیلاتے ہیں, کچھ ڈسیمنیٹ کرتے ہیں, تو لیٹ us do that only after verification. ایسا نہیں کہ کچھ ہمارے پاس آ گیا and we immediately share it or forward it. And then when we write our post, let us be very, very careful about the use of language. The language has to be appropriate. We never know whose sensibility we are hurting. تو کوئی بھی words ہم چن لیں, کچھ بھی ہم لکھ لیں, that is not the right way. We live in a plural society. Let us learn to respect everybody. What should be our strategy? The main strategy, as everybody in the hall spoke of now, is communal harmonies. And what do we do before we actually send our post across? یہ چھوٹا سا واٹس ایپ کا ہی پوسٹ ہو سکتا ہے جو ہمارے کلاس روم کے گروپ میں ہم ڈال رہے ہیں. بٹ لیٹ us please double check before we share, retweet, quote or anything. ہم کو ہمارے اپنے خود کے اچھائی کے لیے کچھ ٹائم لائنس دینے ہیں. یہ ٹائم لائنس تو صرف ایز ایگزامپل ہے. It is not that when I say today, I mean today. When I say next month, I mean only do this work in the next month. Let us today, at the end of the seminar, even before the seminar comes to an end, let us resolve now that we have to maintain harmony in our society. And what is the next step that we take up? For every forwarded message, please ask the sender, is it authentic? کئی بار میں بھی کرتی ہوں, کچھ بھی میسج آ جاتا ہے, it could be for a job. So and so vacancy at this place. I go back to the sender and ask, is this authentic? Because میں کسی اور کو شیئر کروں, before that I need to be responsible. And کئی بار کچھ ایسے چیزیں ہوتے ہیں which could be inflammatory. So we need to check whether it is true or not. So while we wait for the sender, کئی بار sender will not respond to your message about authenticity کیونکہ sender بھی جانتا ہے کہ وہ authentic نہیں ہے. شاید this was a very big chain, hundreds of لوگوں سے ہوتے ہوئے وہاں پر آیا ہوگا. Anyway, there are various ways today to self-verify. Internet is open before us. So it is very easy to verify anything before we post or share. Then what do we do next? Let us hold the urge to share, especially when we are talking about something that is very inflammatory. کئی بار ہم ویڈیو پورا دیکھتے بھی نہیں ہیں and we are so quick to share. عام طور کبھی مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے دل میں یہ بات ہے کہ مجھے فرسٹ ہونا چاہیے. Let me be the first one to post it in the group. And this could cause a lot of damage in society. Gradually what we could do, اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے گروپ میں, آپ کے آس پاس کوئی ایسا ہے سوشل میڈیا میں, your friend or anybody who's toxic, it is not that you continue to tolerate that person. There are various means. Unfollow کیجیے, block کیجیے, unfriend کیجیے and move on. So what are the areas that we need to focus on? میں یہاں پر broadly دو areas use کر رہی ہوں. One is language, the other is the mindset. What do we do with language? As I told you a little while ago, let us develop appropriate language for social media. This is not a note that you share with your friend. One-to-one نہیں ہے. جب ہم social media پہ ڈالتے ہیں تو it is in the public domain and its reach is very, very fast. Another point to remember is that we have to avoid ambiguity. Ambiguity سے بہت کچھ confusion پھیل سکتا ہے. See, I can be responsible for what I write, I can be responsible for what I speak, but I'm not responsible for what you understand of what I'm saying. اس کو avoid کرنے کے لیے, اس confusion کو avoid کرنے کے لیے, it is important that we avoid ambiguity in the use of language. Politeness and respectfulness are always important. Very, very essential aspects of human values, as Professor Vanaja has already pointed out. عام طور سے سوشل میڈیا کو ہم کو لگتا ہے کہ we become a hero, we become an influencer if we get into an argument or if we get into a debate. No, sometimes silence can also be a very powerful weapon. What about the mindset? یہ کئی qualities میں یہاں پر صرف 5 لکھی ہوں, but our speakers have already insisted upon how the mindset should be. Tolerance is extremely important. We need to be accommodative to everybody. There are different people in society. ایک بات جو ہم the very concept of this seminar, گنگا جمنی تہذیب, آج بھی انڈیا میں کئی لوگ ہیں, کئی آرگنائزیشنز ہیں جو گنگا جمنی تہذیب کو اس طرح سے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ دس از اباؤٹ ہندو مسلم یونٹی. دین واٹ اباؤٹ دی ادر پیپل لونگ ان انڈیا؟ یس, برادر پانیکم جسٹ ٹولڈ اس ہی تھاٹ ہی وڈ بی آئسولیٹڈ, لیکن یہاں آنے کے بعد انہیں پتہ چلا کہ ہم صرف ہندو مسلم یونٹی کی بات نہیں کر رہے ہیں, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ کرسچنس. گنگا اینڈ جمنا ڈیفینیٹلی آر ٹو بگ ریورس, بٹ ہر بڑی ندی کے ٹریبیوٹریز ہوتے ہیں, اینڈ وین دے کم ٹوگیدر ویئر ایور دیر از اے کانفرنس, the bigger rivers and the tributaries all come together. So it is not just the two major religions we are talking about,
We are talking about being an inclusive society to everyone, not just on the lines of religion. What are the ways that how are the different ways in which we can reach this goal? Greetings, Adab, Assalamu alaikum, Namaste, Namaskar, Sat Shri Akal. There are various forms. Festivals and dress. عام طور سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ گنگا جمنی تہذیب means celebrating one another's religions. جیسے کہ میم کا پہلا سلائڈ تھا, ایمپرر جہانگیر کے کورٹ میں ہولی کھیلی جا رہی ہے, بٹ میم کے سلائڈ کے نیچے کچھ ورڈس تھے جس میں سے ایک ورڈ ٹالرنس بھی تھا وہاں پر لکھا ہوا. سو اٹ از ناٹ جسٹ دی آؤٹ ورڈ اپیئرنس دیٹ از امپورٹنٹ, بٹ دل سے اسیمولیشن ہونا بہت ضروری ہے. سو آر نمبرس امپورٹنٹ. ایک کمیونٹی کی کیا تعداد ہے, از دیٹ امپورٹنٹ فار اسیمولیشن فار گنگا جمنی تہذیب؟ نو, دیٹ از ناٹ امپورٹنٹ. واٹ از مور امپورٹنٹ از ایجوکیشنل اینڈ empowerment. And I think that this is the main purpose of this seminar, ki how best can we use education and empowerment to bring about communal harmony in our society. We need to break the supply chain of hatred. میرے کلیگ کا واٹس ایپ پروفائل پکچر ہے, اگنائٹیڈ میچ اسٹکس, 4-5 اگنائٹیڈ میچ اسٹکس ہے اور وہ ایک میچ اسٹک کو تھوڑا نیچے ہے. سو the fire does not spread. The same applies to the supply of this chain of hatred. I'm not going to summarize, there are 3 or 4 lines there, please read. All I would say is that let us make the most of this seminar organized today and see how best each one of us as an individual can contribute to a society that is inclusive, that is plural, that is tolerant, that is respectful of one another. Thank you so much. Thank you, ma'am. I see that all of you are watching the time continuously and repeatedly. Now we are going to the end of the program. Our last but not the least resource person is Sayyid Mahmood Kazmi from Department of Translation. He is speaking on role of Urdu in Ganga Jamni Tehzeeb. He is very much familiar to us. A well-versed poet. We always, his versification always enthrall us in all the occasions. Sir, please. सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करूंगा डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग को कि दे ऑर्गेनाइज सच अ वंडरफुल सेमिनार, और उस सेमिनार में बहुत अच्छी गुफ्तगू भी हो रही है. पेपर के लिए मुझे भी हुक्म हुआ था और पेपर मैंने लिख भी लिया था, उसको बहुत मुख्तसर भी करने की कोशिश की, लेकिन दरअसल हुआ ये कि दरिया को कूजे में बंद करने का हुक्म दिया गया मुझे, और चंद कतरों से कूजा भर गया. और मसला ये है कि क्या किया जाए. फिर दूसरा अहम मसला ये हुआ कि प्रोफेसर जायसी साहब ने अपना मकाला नहीं पढ़ा, तो तहरीक के लिए भी कोई तहरीक चाहिए, तो ये भी नहीं हुआ. तो वो पढ़ते तो शायद हाँ कुछ ज़रा का तोलता. बहरहाल लिख लाया हूँ तो पढ़ देता हूँ. ज़रा उर्दू इसकी हो सकता है कि कुछ लोगों को ज़रा दिक्कत हो, लेकिन अब वो चाहे कार नहीं है ज़बानी, तो बहरहाल इंसानों के बाहमी ताउन से समाज वजूद में आता है. जब समाज की शराज़ाबंदी मुकम्मल हो जाती है तो उस समाज में रहने और बसने वालों के जोग्राफियाई हालात उन्हें एक मखसूस तर्ज़ ज़िंदगी इख्तियार करने पर मजबूर कर देते हैं. इस तर्ज़ ज़िंदगी को मादी ज़रूरियात के ज़िंदगी के साथ साथ इंसान के अक़ायद भी मुतासिर करते हैं. अक़ीदा मज़हब की बुनियाद बनता है. मज़हब में रफ्ता रफ्ता तफ़हुमात, रवायात और रसूम व रवाज भी शामिल हो जाते हैं. ये रस्म व रवाज ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बनते हैं. तफ़हुमात और रवायात के ज़ेर असर असातीर यानी मिथ्स की तख्लीक होती है, और इस पूरे अमल के नतीजे में सामने आने वाले एक मखसूस तर्ज़ ज़िंदगी को तहज़ीब का नाम दिया जाता है. तहज़ीब एक वसीउल माना लफ्ज़ है जो तर्ज़ ज़िंदगी, ज़बान, अदब, तर्ज़ तामीर, समाजी रवैया, मौसीकी, नशिस्त व बर्खास्त के आदात, तर्ज़ गुफ्तार, इंसानियत पसंदी और इंसान दोस्ती जैसे मुख्तलिफ़ नौ आसार व मज़ाहिर पर मुहित है.
یہ سماج کے تمدنی مظاہر کی شناخت کا سب سے اہم ذریعہ ہے۔ تہذیب کی اس مختصر سی تعریف کے بعد آئیے ہم ہند ایرانی یعنی گنگا جمنی تہذیب کے اہم خط و خال کو اردو زبان و ادب کے حوالے سے سامنے لانے کی کوشش کریں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم دنیا کی دو بڑی تہذیبوں کے سملن کو گنگا جمنی تہذیب کے نام سے کیوں یاد کرتے ہیں؟ دراصل وہ اسلامی تہذیب جو عربی، ترکی، ایرانی اور افغانی تمدن کے مختلف النوع عناصر سے مملو متصف ہے، جب دریائے گنگ و جمن کے درمیان پھیلے ہوئے وسیع و عریض میدانوں میں آباد اس آریائی قوم کی تہذیب سے ہمکنار ہوئی جسے اہل فارس اس کے گہرے گندمی رنگ کی بنا پر ہندوئے گنبد گردوں کہا کرتے تھے، کیونکہ فارسی میں ہندو کا مطلب زحل نام کا وہ ستارہ ہے جو آسمان کے ساتویں برج میں پایا جاتا ہے اور جس کا رنگ سیاہی مائل ہوتا ہے۔ تو اس طرح ایک نئی تہذیب کے خد و خال ابھرنے لگے جو ایک طرف عربی، فارسی اور ترکی جیسی زبانوں کے علمی اور تہذیبی سرمائے سے مالا مال تھی، تو دوسری طرف نواحِ دہلی میں بولی جانے والی اس کھڑی بولی کو بھی گلے لگا رہی تھی جو بقول ڈاکٹر تارا چند شور سینی اپبھرنش کے باقیات اور سنسکرت کے تدبھو الفاظ کو اپنے دامن میں سمیٹے ایک ایسی طاقتور زبان کی منتظر تھی جو اس کی تقدیر بدل سکے۔ شاہ سعد سلمان اور حضرت امیر خسرو کی شاعری میں محض فارسی اور ہندوی لفظی تراکیب کو ہی پہلو بپہلو جگہ نہیں دی گئی ہے، بلکہ فارسی شعریات کے برعکس ہندوی کی شعری روایت سے جی کھول کر استفادہ کیا گیا ہے، جہاں عاشق عورت اور معشوق مرد ہوتا تھا۔ سخی پیا کو جو میں نہ دیکھوں تو کیسے کاٹوں اندھیری رتیاں کے ساتھ، حضرت محبوب الہی کی وفات پر کہے گئے اس مشہور شعر گوری سوے سیت پر مکھ پر ڈالے کیس، چل خسرو گھراپ میں سان بھئی 14 سے لے کر افضل کے 12 ماسہ بکٹ کہانی تک ہمیں اسی شعری روایت کی پاسداری نظر آتی ہے۔ اردو شعر و ادب میں گنگا جمنی تہذیب کی ابتدائی صورتوں کی نشاندہی کے بعد اس بات کو بھی سمجھنا ضروری ہے کہ اس تہذیب کے اہم عناصر کیا ہیں، وہ عناصر جن کی بنا پر ہند ایرانی یا گنگا جمنی تہذیب اپنی شناخت قائم کرتی ہے۔ جب ہم قدیم ہندوستان سے لے کر آج تک کے سماجی، مذہبی، ادبی اور تہذیبی منظرنامے پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو جس ہندوستانی ذہن و مزاج کی تصویر ابھر کر سامنے آتی ہے اس کا بنیادی وصف تلاش حق ہے، جس کا راستہ معرفت حق یا گیان کا ہے۔ حق کی اس تلاش میں جس ذہن و مزاج کی آگیاری کی ہے وہ کشادگی فکر و قبولیت جیسے جذبوں سے سرشار ہو کر ایک ایسے سماج و معاشرے کی تشکیل کا سبب بنتا رہا ہے جو دنیا کے مختلف حصوں، خطوں اور علاقوں سے تعلق رکھنے والے ادیان و ملل کے افکار و نظریات اور عقائد و تعلیمات کو انجذاب و اقتصاد کے ذریعے بڑی آسانی سے قبول کر لیتا ہے۔ کشف حق کے لیے حضوری فکر اور گیان یوگ کا جذبہ کثرت میں بہتر اور مختلف و متضاد عناصر میں قدر مشترک کی تلاش اور اس کے عرفان کو آسان بنا دیتا ہے، اور پھر حق کی تفہیم و تشریح نیز اس کی مختلف تعبیرات ہر اس فکر، فلسفے یا عقیدے کو مرحبا کہنے اور اس سے فیض حاصل کرنے کے لیے عام ذہن و دل کو تیار کر دیتی ہیں جو حقیقت مطلق تک پہنچنے کے ذرائع تلاش کرتا ہو۔ واضح رہے کہ اس تلاش و جستجو میں ہندو فلسفہ حیات کرم یوگ کو بھی شامل کر لیتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ عقائد و مذہب کی وہ تمام صورتیں اور تہذیب و تمدن کی وہ تمام شکلیں بڑی ہی آسانی سے ہندوستانی ذہن و فکر کے اس انجذابی و اقتصادی مزاج کا حصہ بنتی چلی گئی کہ جن کی اپنی جڑیں کہیں اور تھیں۔ ہندوستان میں مسلمانوں کی آمد کے بعد ہندوستانی ذہن و مزاج کا جس اسلامی تہذیب سے سابقہ پڑا اس کی بنیاد میں توحید و رسالت کے علاوہ وہ معاشرتی اصول و قوانین بھی تھے جو سماجی مساوات و انصاف پر مبنی تھے اور جن کا ماخذ قرآن حکیم ہے۔ جہاں تک ذات کے تعلق سے اسلامی عقیدے کا سوال ہے تو اس دن میں محض توحید و تنظیم پر ہی اکتفا کی گئی ہے اور ماہیت کے بحث سے اسے دور رکھا گیا ہے۔ خدا کی ہستی سے متعلق اس اسلامی عقیدے کو ایشور بھکتی کی نرگن شاخ نے بآسانی قبول کر لیا۔ ہندوستانی ذہن و مزاج کو اسلامی تہذیب کے اہم ترین رجحان تصوف نے سب سے زیادہ متاثر کیا۔ خوف خدا، تزکیہ نفس، ریاضت اور زہد و فقر کے ساتھ باطنیت اور خدا کی ماورائیت کے تصور نے ہندوؤں کے عقیدہ تقسیم و حلول کے تعلق سے بعض نئی تعبیرات کو رواج دیا۔ اسلامی تصوف اور ویدان کے مابین پائی جانے والی قدر مشترک نے بھکتی شاعری کا خمیر تیار کیا اور اس طرح اسلام اور ہندو مذہب کے صادقے سے ایسے مابعد طبیعتی عقائد و تصورات کو فروغ حاصل ہوا
جنہوں نے ایرانی و ہندو اساطیر کے ذریعے شعر و ادب کے منظرنامے کو یکسر تبدیل کر دیا. یہ تبدیلی برج اور اودھی زبانوں کے ساتھ زبان ہندوی کی ابتدائی شاعری کو بڑی حد تک متاثر کرتی ہے. کبیر، قطب، باجن، ملک محمد جائسی وغیرہ نے ایک ایسی فضا تشکیل دی جو امیر خسرو، مرزا مظہر جان جانا، میر اور خواجہ درد کے یہاں بھی پائی جاتی ہے. تصوف کے مختلف مباحث، ہندوستانی رسوم و رواج کی مختلف صورتیں اور اساطیر و سنمیات کے مختلف مظاہر بے حد فطری طور پر اردو شاعری کا حصہ بن گئے. غزل، قصیدہ، مثنوی، یہاں تک کہ مرثیہ بھی اس مذاق سخن سے پاک نہ رہ سکا. ان تمام اصناف شعر و ادب نے جس فطری انداز میں مشترکہ ہندوستانی کلچر کو اپنے آپ میں ضم کر لیا، اس میں کسی کو حیرت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ 11ویں صدی عیسوی کے بعد کھڑی بولی ہندوؤں اور مسلمانوں کے باہمی ارتباط کے سبب محض ایک لسانی مفاہمے تک ہی محدود نہیں رہ گئی تھی، بلکہ اردو کی شکل میں اس نے ایک اہم تہذیبی مفاہمے کی شکل بھی اختیار کر لی تھی. اردو زبان کے رجحان و مزاج کی انتہائی فطری عکاسی اردو غزل میں ہوتی ہے، جہاں ہماوست یا ہمازوست کا نظریہ فکری و تاثراتی دونوں سطحوں پر کیفیت بار ہوتا ہے. چند اشعار دیکھیے. فرض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے، میرا ہی دل ہے وہ کہ جہاں تو سما سکے. در تھا مستعار حسن سے اس کے جو نور تھا، خورشید میں بھی اس کا ہی ذرہ ظہور تھا. میر ہستی کے مت فریب میں آ جائیے و اثر، عالم تمام حلقہ دامی خیال ہے غالب. رسمی اخلاق سے بغاوت کا جذبہ اور ظواہر کی پابندی سے اعتراض کے ساتھ واعظ و معتصب پر طنز و تحریض کو اس دور کی شاعری کا خاص وصف قرار دیا جا سکتا ہے. میر کے دین و مذہب کو کیا پوچھتے ہو، اب انہیں تو خشکا کھینچا دیر میں بیٹھا ٹک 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 اسلام کیا. عمر ساری تو کٹی عشق بتان مومن، آخری وقت میں کیا خاک مسلمان ہوں گے. تصوف اور ویدان کے مسائل و موضوعات کے ساتھ ساتھ قصص الانبیاء اور ہند ایرانی اساطیر نے بھی اردو غزل کے علامتی و اختیاراتی نظام کو متاثر کیا ہے. اساطیر کا تعلق حقائق سے ہے یا ہم انہیں محض سخن باطل قرار دے سکتے ہیں، اس گفتگو سے قطع نظر عام سماجی زندگی اور انسانی معاشرے میں ان کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. اردو غزل نے بڑی ہی فراخ دلی سے ان اساطیر اور ان کے تہذیبی و مذہبی حوالوں کو اپنی شعریات کا حصہ بنا لیا ہے. اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا جام جن سے میرا جام سفال اچھا ہے غالب. آتش عشق نے راون کو جلا کر مارا، گھر کے لنکا میں تھا اس دیو کا گھر پانی میں. ایک کھیل ہے اورنگ سلیماں میرے نزدیک، ایک بات ہے اعجاز مسیحا میرے آگے. اس کے علاوہ بہت سی مثالیں ہیں. غزل کے بعد آپ ربائی میں دیکھیں کہ فراق میں جس طرح سے ہندو عناصر سمائے اور ہندو تہذیب اور ہند ایرانی تہذیب کو اپنی ربائیوں کا حصہ بنایا، جس میں بڑی اہم بات یہ ہے کہ وہاں سنسکرت کے الفاظ و تراکیب ہیں اور فارسی کے محاورات بھی. لہروں میں کھلا کنول نہائے جیسے، دوشیزہ صبح گنگنائے جیسے، یہ روح یہ لوٹ یہ ترنم یہ نکھار، بچہ سوتے میں مسکرائے جیسے. غزل کے ساتھ مرثیہ بھی اسی طرح کے تجربات سے گزرا اور اس میں وہ اشعار یا وہ ترکیبیں آئی ہیں جو عام طور پر اس واقعے کے ساتھ جن کا تصور ممکن نہیں تھا، کیونکہ واقعہ خالص عرب کا ہے، عرب مزاج اس کے کردار ہیں، خواہ وہ مثبت ہو یا منفی. لیکن اشعار میں جو کلچرل ایلیمنٹس ہیں، جو تہذیبی عناصر ہیں، انہیں دیکھیے کہ بانوں میں نیک نام کی کھیتی ہری رہے، سندل سے بائیں بچوں سے گودی بھری رہے. مہندی تمہارا لال ملے ہاتھ پاؤں میں، لاؤ دلہن کو بیاہ کے تاروں کی چھاؤں میں. اب یہ دلہن کا ماں باپ کے گھر سے چھڑا کے رخصت ہونا، دولہے کے ہاتھ میں مہندی لگنا، یہ ساری چیزیں ظاہر ہے کہ عرب معاشرے میں ان کا تصور نہیں تھا اور یہ خالص ہندوستانی تھی. قصیدے کا معاملہ بھی یہی رہا، وہاں پر بھی بعض تجربات کیے گئے. خاطر محسن کاکوردی کا جو قصیدہ ہے مدیح خیر المرسلین، اس کی تشبیہ کے اشعار خالص ہندوستانی فضا کی عکاسی کرتے ہیں. نظم میں بہت اہم جو رول ہے وہ ہے نظیر اکبر آبادی کا. نظیر کو اس وقت نظمیں کہیں شروع کی جب وہ اردو شاعری کے افق پر غزل کا سورج پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا، اور نظیر اس وقت عوامی موضوعات پر اور کلچرل جو ہمارے عناصر تھے، تہذیبی عناصر تھے، ان میں اس پر نظمیں لکھی. برسات کی بہاریں، ہولی، کرشن کنہیا کا بالپن، بلدیو جی کا میلہ، بنجارا نامہ وغیرہ. ایک بند اس کا ضرور سنیے جس سے اس وقت کی لفظیات اور کیا جو ان کا پریزنٹیشن ہے دیکھیے کہ یہ دھوم دھڑکتا ساتھ لیے کیوں پھرتا ہے جنگل جنگل، ایک تنکا ساتھ نہ جاوے گا، موقوف ہوا جب رنگ اور جل، گھر بار اٹاری چوپاری، کیا خاصا تنسک اور ململ، کیا چمن پردے نئے، کیا لال پلنگ اور رنگ محل،
सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब रात चलेगा बंजारा। नज़ीर के साथ ही चकबस्त, जगत मोहन लाल रवां, सुरूर जहान आबादी, जोश मलिहाबादी और दूसरे कई शुरा ने हिंदुस्तानी अनासिर को उर्दू शायरी में समोया। इसमें सबसे अहम नाम चकबस्त का है, जिन्होंने रामायण के मुख्तलिफ सीन को उर्दू में नज़्म किया और बहुत ही खूबसूरती के साथ। वो अनीस से बहुत मुतासिर थे, तो उन्होंने अनीस की ज़बान को सामने रखा और उन्होंने रामायण के मुख्तलिफ वाक़यात को उर्दू में नज़्म किया। एक बार इसका भी देख लीजिए कि रुखसत हुआ वो बाप से लेकर खुदा का नाम। ये वो वक्त है जब रामचंद्र जी को वनवास हो गया है और अब वो अपनी माँ से मिलने जा रहे हैं। रुखसत हुआ वो बाप से लेकर खुदा का नाम, राहे वफा की मंजिल अव्वल हुई तमाम। मंजूर था जो माँ की ज़ियारत का इंतज़ाम, दामन से अश्क पोंछ के दिल से किया कलाम। इजहार बेकसी से सितम होगा और भी, देखा हमें उदास तो गम होगा और भी। रामायण महाभारत के साथ ही रामलीला और कृष्ण लीला को भी हिंदुस्तान के अवामी ज़िंदगी में एक अहम मुकाम हासिल रहा है। उर्दू में यह रवायत ब्रज से आई और पहली बार अवध के नवाब वाजिद अली शाह ने कृष्ण लीला और रहस्य के ताल्लुक से कई अहम तजुर्बे किए। वो खुद भी राधा और कन्हैया रहस्य में शामिल होते थे। इस तरह राजा इंदर और परियों के अखाड़े का ताल्लुक भी उस वक्त के परफॉर्मिंग आर्ट से है। चूँकि ये रहस्यशाही महल के अंदर, शाही महल के अंदर खेले जाते थे, इसलिए अवाम इनसे महरूम थे। आगा हसन अमानत ने इस कमी को महसूस किया और इंदर सभा लिख कर आवाम के सामने उसे स्टेज किया। उर्दू में तमाम तजुर्बात हिंदुस्तानी तहजीब के हवाले से इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि इन्होंने ज़बान व अदब में मुकामी अनासिर की शमूलियत को यकीनी बनाया। इस सिलसिले में हम लोक अदब की मुख्तलिफ सूरतों, 12 मासा, चक्की नामा, चार बैत, मुख्तलिफ तकरीबात में गाए जाने वाले गीत वगैरह को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इसके साथ 12 मासा बेहद अहम है। मसूद साहब सलमान के यहाँ भी 12 मासा मिलता है, और लेकिन वो फ़ारसी ज़बान में है, जबकि फ़ारसी में 12 मासा की रवायत मौजूद नहीं है। ज़ाहिर है कि ये रवायत उन्होंने हिंदुस्तान से ही ली है। गंगा जमनी या हिंद ईरानी तहजीब और अदब के बाहमी रिश्तों की तफ़हीम और तालीम क़द्र के ताल्लुक से मज़ीद गुफ्तगू अभी नस्री अदब के हवाले से की जा सकती है, जिस पर यहाँ गुफ्तगू का भी मौका नहीं है। शुक्रिया। तो एक रोज़ा सेमिनार बानवान गंगा जमनी तहजीब टेक्निकल सेशन जो है आखिरी पड़ाव पर पहुंच गया है। हमारे 4 मेहमान हैं, सैयद अलीम, प्रोफेसर सैयद अलीम अशरफ साहब, प्रोफेसर एम वनजा मैम और प्रोफेसर गुलफिशान हबीब और डॉक्टर सैयद महमूद काजमी साहब। आप इनकी गहराई से इस्तिफादा हासिल कर चुके होंगे। तो अब शालपोशी का वक्त आ गया है। तो मैं बाइज़्ज़त एचओडी साहब, हमारे मुशाहिद साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि वो आए और प्रोफेसर सैयद अलीम अशरफ साहब को जो है शालपोशी करें। अब मैं डॉक्टर शाकिरा परवीन मैडम से गुजारिश करूंगी कि वो आए और प्रोफेसर एम वनजा मैम को जो है शालपोशी करें। अब मैं प्रोफेसर वनजा मैम से गुजारिश करूंगी कि वो प्रोफेसर गुलफिशान हबीब साहिबा को शालपोशी करें। मैं डॉक्टर अश्विनी साहब जो कोऑर्डिनेटर हैं इस प्रोग्राम के, उनसे गुजारिश करूंगी कि वो आए और डॉक्टर सैयद महमूद काजमी साहब का जो है शालपोशी करें। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर। चंद ऐलान है। 3 बजे आप जो भी रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स हैं सारे लोगों को जो है
लंच का इंतज़ाम किया गया है गेस्ट हाउस में, प्लीज़ आप लोग सब शिरकत करें। और 3 बजे जो है पैरेलल सेशन शुरू होंगी। पहला वाला ऑडिटोरियम में होगा, दूसरा रूम नंबर 1 और तीसरा जो है रूम नंबर 2 में पैरेलल सेशन चलेंगे। तो जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनका नाम वगैरह भी वहाँ लगा दिया गया है, तो प्लीज़ आप लोग देख लीजिएगा।